saling ngerti aja lah, gak usah ribut-ribut. Semoga nggak macet kek. Baru bilang semoga. Oh, Jakarta masa lagi macet setiap pagi nih. Masih keburu. Ya, emang UTS kagak pakai baju hitam putih, putih hitam. UTS-nya nggak pakai putih hitam. UTS pakai kaosnya. Iya. Tumben macet di sini. Ada kereta suaranya nih. Panjang ini, tumben banget. Tuh. Roknya hitam untuk kamu. Nah, yang tutup sekalian kalau begini bahaya. Apa-apa panjang-panjang macet, bahaya. Sudah. Oh, masalah dari sono noh. Sekalian aja gitu lo tutup. Yang baru dibuka langsung. Soalnya bahaya, yang udah-udah. Dia ragu, gua ragu. Jadi sama-sama bingung dah. Itu tadi abang-abangnya dia ragu, abang ragu. Ya tanggul. Bener dah kalau kayak begitu kan orang kan namanya macet ya, pasti buru-buru. Ini tutup sekalian aja gitu loh, bahaya malah kalau ditutup. Menghemat waktu 15 menit. Mbak. Nah, kan lagi belajar sambil nah, sabar. Siapa? Nanda. Kamu di mana? Teman kamu itu? Sini aja. Helm abang kagak enak banget, ada apanya? Enggak sih. Ya udah sana. Abang ke Bang Oleh dulu ah. Berhenti di situ ada gue ya. Koplak udah malas. Ini kayak jauh-jauh itu, malah jalan lagi. Aduh. Kadang. Din. Din. Ah. Din. Ya kok gini? Goblok.